Subhanallah. Hozorot Urwa, Zubairor fua. Tabi'i, beci bála maincór bútore tákkil, beci boro muhaddis tákkil. Sairgúa fua tákkil, fua uggúa loiyaré Cámor decor modde beraitó giyé, beraitó giyé de eçé, ki keça foitte buli hoiyóre, ki botol bánga né, ki goille hoite no mazé, hoóde tuñí ziyán niki goille yían, báiyore uor mikká uçér goi, tóile tuáñr théng haçi féla forer. Ya Allah, añár théng haçi féla forer, ó théng yían háma haçi féla foribó, ennele báiyore hoillat foóñsibo goi, dilot foóñsibo goi, tóile yían ekkán faida, hondilla, baáz maincé keça fuçare, botol bángare bedam no din, hoicca asé en hoiyóre. Ahyanan ma, hoto maincóttu biyaram ól utal utal ó din, 4 bosóijja, 5 bosóijja agor biyaram, zeéñtte niki boc fori uçé, tóile zowan zindigir uriyaré zail goi de, inor zohóm ól keén uçé, tottaza óiyaré uçé. Tóile etolla muhim, insánottu cóktire zam diya forer, cóktilla héros gora forer, cókti fare de yar baáre zai no fare, cóktire kessú kimot diya forer. Hoódde hámaha tuáñre ki diya forer? Nicá diya forer. Kiyólla buliyaré? Tuñí besút ói zagói fán, besút ói zaile goi, añára tuáñr théng yían haçi fariyum. Tóile yían haçer de hon októr mazé, hoódde no, añáre nicá yían noiddo, añáre híin noiddo, bel nuwas forile, nuwasor októr mazé tuáñra añáre diyó. Tóile ehón só, kissá de eddúr ziyán niki daiman aroz gora za. Lekin eddúr uore ekkán bec asé ziyán loine faida faiban. Théng yían haçi félaiye, nuwasor mazé táki. Bel baáz kitabor mazé zikir goredde, zin niki tariki kitab, hotúnot háitte, hoódde Saudi Arabot háitte. Al muhim haçi baade gorom tel diye kiyólla, lou cúa gorai félaibolla. Ya Allah, zodi gorom tel diye de óile, e zobanar hálot no, he zobanar kodim hálot. Théng ekkán zeéñtte niki háitte lou háde bair no, lou cúa gora no forer né. Tóile zeéñtte niki gorom tel diye, hóbor nai. Nuwas furai baade hoódde, eçé ki fuijje niki fura bacca fair. Te zeéñtte niki hoiyé, tuáñr hálot, kodom yían haçi félaiye, añára théng yían haçi félaiyi. Haçi félai baade ehón hóbor aiyé de hondilla, tuáñr fua zibáre niki Cámot aiccé, fua mori giyé. Hoçé mori giyé, hoódde gúñrar gírar bútore zeéñtte niki goille, besarar nadiye gúñra saibolla, gúñra goiye lati mari, gúra fua mori giyé. Toi zeéñtte niki fuaiyó mora, fuaiyó théng o diniyan dake bicáir, tóile fuaiyó théng o, fuar ikkáiyó sar, théng or ikkáiyó sar. Tóile hoódde hondilla, wallahi, añí Allaré goba gorí hoóidde, subhanallah, añára endilla hoi fariyum niya. Wallahi, añí Allaré goba gorí hoóidde, añí e théng in háramor ikká honó din no zai. Añí e théng in burar ikká no añçi, tóile añáttu théng yían haça háiye de óile, sinta nai, kiyólla buli, añí e théng loi háramor ikká no zai, e théng loi burar ikká no zai. Yar baade hoódde, fuaiyó mora, théng o haça, hoódde, Allahumma, ó Allah, tuñí añáre ar théng sairgán diyó, ekkán loi félai tinnán rakí diyó, tuñí keén rahámot wala Allah. Ya Allah, tuáñr cúkuriya, loi félaiye de yíanor mazé yó. Ya Allah, tuáñr cúkuriya, rakí diyó de yíanor mazé yó. Ó Allah, añáre sairgúa fua diyó, uggúa fua loi félaiyó, tinnúa fua rakí di félaiyó. Ó Allah, loi félaiye de yíanor mazé yó tuáñr cúkuriya, rakí diyó de baki rakí diyó de yíanor mazé yó tuáñr cúkuriya. Faya subhanallah, hondilla cúkuriya, hondilla ahwal, añára kissá wala agorín nokol gorí de kiyólla buli, añárattú sobok óibolla, ibrot óibolla. Insánottu héndilla lage niya, mozot de ibrot daiman ana forer, no anile manúic íba manúic no táke. Bela añárar baf Adam aláihis salam hoto dhoilla niyamot ól faiyé, Allah tabaraka wa taala ye mukaddas háte foida goijjé, Allaré dekí félaiye. Añára Allaré dekíbolla cók raikki de, hoto jonnotor mazé, Firdóusor mazé zai faille Allaye loi zok, Allaré dekí fari de. Lekin añárar baf Adame Allah tabaraka wa taalare sai félaiye. Tóile Allaré deikké de yían niyamot. Allaye mukaddas háte foida goijjé de yían niyamot. Allah tabaraka wa taala ye firista ólore foida goráiye de yían niyamot. Allah tabaraka wa taala ye elóm ól beggún nize bade Allaye cíkaiye de yían niyamot. Etó dhoilla niyamot, lekin añí tuñí niyamot faiyí de yían añárar baf Adame no fa. Ki niyamot failám añára endilla gorí, ze niyamot naki añárar baf Adame lot no fa? Honnán, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Yad gorai do, ya Rasulallah, yad gorai do, musolmanottú, muminottú, dilor mazé Allar dhor asé de óile, yad gorai dile yad ó. Tóile añárar baf Adame niyamot yián no fa. Honnán? Yad gorai dile yián. Tóile subhanallah, Allah añára yián diyé. Honó ekkán ham goitté sair, insán tobiyoter kene guccá uçér, kene biyaram or, kene zohóm or, kene hoto dhoilla sinta wala óiyer. Tóile nize babe ham gora foille hoto dhoilla ói zagói. Lakin waz fúnibálla, nosiyot fúnibálla, yad gorai dibálla, niyamot ókkol diyé de Allaye, inor cúkuriya ken? Inor cúkuriya hoçé? Allaye baccái diyé hodún maincóre, yiáno niyamot. Tóile baccái niyamot loiyóre goijjé ki?